Hi there! Welcome to Fun to Fluent English, where learning English is fun and easy. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit your mistakes. Stop blaming others. Let's break it down. Be brutally honest with yourself. Be brutally honest with yourself. Sois brutalement honnête avec toi-même. Repeat. Be brutally honest. Be brutally honest. With yourself. With yourself. Usage examples. Brutally. The truth can sometimes be brutally painful. La vérité peut parfois être brutalement douloureuse. She was brutally honest about how she felt. Elle a été brutalement honnête sur ce qu'elle ressentait. He brutally told me that I wasn't good enough. Il m'a dit brutalement que je n'étais pas à la hauteur. Sometimes you have to be brutally realistic about your chances. Parfois, il faut être brutalement réaliste sur ses chances. Honest. He is an honest man. C'est un homme honnête. She gave an honest answer to the question. Elle a donné une réponse honnête à la question. He was honest about his feelings. Il a été honnête sur ses sentiments. She was honest about her past. Elle a été honnête sur son passé. Yourself. You have to believe in yourself. Tu dois croire en toi-même. Take care of yourself. Prends soin de toi-même. You should be proud of yourself. Tu devrais être fier de toi-même. You can do it by yourself. Tu peux le faire par toi-même. Know your weaknesses. Know your weaknesses. Connais tes faiblesses. Repeat. Know your weaknesses. Know your weaknesses. Usage examples. No. We know that it's important to eat healthy. Nous savons qu'il est important de manger sainement. I know that I made a mistake. Je sais que j'ai fait une erreur.
Do you know how difficult this is for me? Tu sais à quel point c'est difficile pour moi? He knows the truth but doesn't want to admit it. Il sait la vérité mais ne veut pas l'admettre. Your. Is this your book? Est-ce que c'est ton livre? I like your new haircut. J'aime ta nouvelle coupe de cheveux. This is your responsibility. C'est votre responsabilité. I need to see your ID. J'ai besoin de voir votre pièce d'identité. Weaknesses. We all have our weaknesses. Nous avons tous nos faiblesses. His main weakness is his lack of self-confidence. Sa principale faiblesse est son manque de confiance en soi. The team worked on their weaknesses to improve. L'équipe a travaillé sur ses faiblesses pour s'améliorer. Admit your mistakes. Admit your mistakes. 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 Admets tes erreurs. Repeat. Admit your mistakes. Admit your mistakes. Usage examples. Admit. You should admit when you are wrong. Tu devrais admettre quand tu as tort. He refused to admit his guilt. Il a refusé d'admettre sa culpabilité. It's hard to admit that I made a mistake. C'est difficile d'admettre que j'ai fait une erreur. She admitted that she had lied. Elle a admis qu'elle avait menti. Mistakes. Learn from your mistakes. Apprendre de tes erreurs. Don't repeat your mistakes. Ne répète pas tes erreurs. Everyone makes mistakes. Tout le monde fait des erreurs. It's important to acknowledge your mistakes. Il est important de reconnaître tes erreurs. Stop blaming others. Stop blaming others. Stop. Blaming blame. Blaming blame. Arrête de blâmer les autres. Repeat. Stop blaming others. Stop blaming others.
Usage examples. Stop. Stop talking and start doing. Arrête de parler et commence à agir. You should stop smoking. Tu devrais arrêter de fumer. Stop worrying about things you can't control. Arrête de t'inquiéter pour des choses que tu ne peux pas contrôler. He stopped watching TV to focus on his studies. Il a arrêté de regarder la télé pour se concentrer sur ses études. Blame. He is always blaming me for his mistakes. Il est toujours en train de m'accuser pour ses erreurs. Stop blaming yourself for what happened. Arrête de te blâmer pour ce qui s'est passé. He blamed his friend for the accident. Il a blâmé son ami pour l'accident. Others. She helps others without expecting anything in return. Elle aide les autres sans rien attendre en retour. We should respect the opinions of others. Nous devrions respecter les opinions des autres. He doesn't care what others think of him. Il ne se soucie pas de ce que les autres pensent de lui. Some prefer to work alone, while others enjoy teamwork. Certains préfèrent travailler seuls, tandis que d'autres aiment le travail d'équipe. Vocabulary recap. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit mistakes. Stop blaming blame others. Read. Listen. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit your mistakes. Stop blaming others. When was the last time you said, "It's my fault"? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.